世界の名車にごして、ホンダの2台のレーサーも豪快なハイキョンとともに飛び出しました。1周目、早くもギンサートップ、バックナムはやや遅れて9位、チャンピオンのジム・クラーク。Ist ausgeschieden. Drüben im Streckenabschnitt 1. Stop it. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. 10.